Skang le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, ma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bai brom bai phlai tong thou. Tini le chung simo dei khe Palm Sunday se. Ami nrao joto no aini YouTube family rao no bo Happy Palm Sunday ni aini khaphang khakchangmo bai khe nang no ang chubai la ou. Tini bo Palm Sunday wo ang message tuibi phaimo le, Jisu Khristo, abo gada bsa no bung samung nai ou. Chung Bible pore khe mai ou ne, Mark bsung sungchi samani tahama chi chung pore khlai khe mai ou. Bung gada no kheng tuibi di yar hing ye bini sichu rao no kchaih ou. Abo gada bagraha tma panda kheng tong mi hing ye song khe, nrao sa di are hing ou. Chubagra samung nang yag mi sei. Are mi tini kautma le, Chubagra samung nang yag mi sei. Chubagra samung nang yag mi sei hingmo ni kautma no tui se, tini no bo khe Isor ni kautma sana le ma aini khaphang wo isuh tong ou. Ami nang no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thori ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, chung si ou ne, Bible pore khe chung mai ou, bung gada no bung samung nang yag ou. Chubagra samung nang yag mi sei, are ye sa di, are ye bini sichu rao no thou ou. Abo gada bagraha se mthaoh tong mi sing khe nang sa di, Chubagra samung nang yag mi sei. Are mi bung gada no bung samung nang yag ou, ma mi sing khe bung aro sahka wo ka ye, bung Jerusalem wo hah nai panda wo. Gada sahka wo ka ye. Are mi tini no bo khe Isor ni kautma ang salai mchumo le Chubagra samung nang yag ou. Abo gada no bung samung nang yag ou, Chubagra. Abo dei khe se abo gada le sbo phi ha sing khe tini ang nang bai khe salai mchumo le, khathoinai church rao no, khathoinai mthoh rao no thepha ye sa ni mi sei. Abo gada le, khathoinai mthoh no thepha ye satma se ang tini khabahcha ye tong ou. Nai di, bo ni kautma no sa ya kho skang nang no ang samchu tong ou, gada le Jisu Khristo ni keha mari se. Abo ni kautma le ang, 2024 ni Palm Sunday ni message wo sapai ha. Gada le Jisu Khristo bai khe se krunglai ou. Tini ang sa ni hingmo khebu, gada le khathoinai mthoh bai pho krunglaimo tong ou, bo ni kautma se. Yar mi gada le Jisu Khristo bai khe krunglaimo tong ou hingmo ni kautma le nrao 2024 ni video nrao naimai nai. Khe mang thohphi ya, Jisu Khristo le raja se. Akhe brekhe ongnaima raja, abo ni kautma pho ang 2025 ni Palm Sunday ni video snampaimo tong ou, nrao se nai ya kho tong se khe nrao abo pho naimai nai. Tini chung salaima le, Chubagra khathoinai mthoh no bung samung nai yag ou. Chubagra samung nai yag mi sei hing ye gada no bung samung nai yagmo dei khe se, chung khathoinai mthoh no pho no Chubagra le samung nai yag ou. Thema ro chung sima le, abo gada le khathoinai mthoh se. Ma mi sing khe ro chung uaingsouhma, gada no le keha pho no khatungmo muima pho no ong ya. Brouh rao bai khe khatungmo muima ya, gada le. Same abo dei khe chung uaingsouh nai na, bo church, bo khathoinai mthoh no le brouh rao bai khe khatung ya. Ake phuh nchi chung history naisa mi phai khe, bo khathoinai mthoh bo church no le bini bai khe naisleh ye, bini bai khe gingsa ye, akhe mthoihmo rao se chung history yo chung nuh ou. Church history yo chung naisa mi phai ha sing khe, Jisu ni sichu rao no pho pah mthoipai se hoih ou. Bodei khe se khathoinai mthoh no le bini bai khe naislehmo se. Ma mi sing khe Jisu Khristo se srai khe sa tong ou na. Brao se ang no naisleh tong mi sing khe, nrao no pho naisleh nai se. Are Jisu Khristo sa ou. Abo le chung bro mai sing khe, Khupor Kaham Johon bsung sungchani tangkhol aro pore khe chung mai ou. Jisu se sasaopai sting ou. Brao se aro naisleh tongmo ni panda wo, nrao no pho naisleh nai se. Abo dei khe chung church history yo chung naisa mi phai ha sing khe, ake phuh nchi se khathoinai mthoh no le bini bai khe khatung ya. Jemon gada no pho bini khatungmo muima ya ongmo dei khe se, church khathoinai mthoh no pho bini khatung ya. Bo se ro chung sima le kma, bini khatung yama muima no se, bini naislehmo no se Jisu Khristo bo saikhouh la ou. Chung church, chung khathoinai mthoh no pho Jisu Khristo saikhouh ye la ou. Tma panda saikhouh la mi sing khe chung uaingsouhma le, gada le ksu khe tongjanai ha se ne. Ksu khe tongjana, kchem khe tongjana se. Abo dei ma no no Jisu Khristo pho saikhouh ye la ou. Are mi no chung sima le kma, chung le khathoinai mthoh, chung le ksu khe tong ni nang nai. Akhe mangthoh phi ya no chung sima, Jisu Khristo gada no bung saikhouh lamo le bung aro sahka ka ye, Jerusalem wo bung thanngma se. Bung raja ong ye Jerusalem wo hahma panda se bung gada no bung saikhouh ye la ou. Same abo dei khe se chung uaingsouhma le, church no Jisu Khristo saikhouh lamo le, ba church khathoinai mthoh no bung kha khuinangmo le tma hing sing khe, chung Jisu Khristo ni khupor kaham no chini baikong wo bausa ye chung sakhouh ni nang ou. Are panda se Jisu Khristo gada no bung saikhouh la ou, bung aro ka ye, bung raja ongmo ni khupor kautoi no tuinai ni panda bung Jerusalem wo bung thanng ou. Same abo dei khe chung uaingsouhma bung church, chung khathoinai rao no bung saikhouh lamo le, bini khupor kaham, Jisu Khristo ro purthimbi yo phaimo ni khupor kaham, kautma kaham, brouh pap mnusu rao no tuikhouh ni hing phaimo ni kautma kaham no chini baikong wo bausa ye chung sakhouh nai se. Are mi se Chubagra samung nang yag mi sei. Chung khathoinai church mthoh rao no Chubagra samung nang yag ou. Tma wo panda wo khupor kaham chung sakhouh nai nang ou. Jisu Khristo ni khupor kaham, kautma kaham no chung baikong wo bausa ye, chung mnaohma tongnai rao no thanng ye sakhouh nai se. Chung kara re nai se. Bo kautma se chung ro uaingsouhma. Tini Palm Sunday chung palamo ni bsing yo chung number one kema uaingsouhma le, chung church rao no Jisu Khristo ri hing ye tong samung nang yag ou. Khupor kaham sakhouh nai rao panda wo. Khe mangthoh phi ya ro chung uaingsouhma knoima ang samchumo le tma hing sing khe, bung gada no saikhouh lamo ma, abo gada ni quality le brekhe ma. Chung Bible pore khe chung mai ou, tangnoima pore khe chung mai ou. Mark bsung 11 ni 2ma. Aro pore khe chung mai ou, abo ni sahka wo le keha pho ka ya khou. Gada ni quality le brekhe ma hing sing khe, abo ni sahka wo le keha pho ka ya khoma gada no se bung saikhouh ye la ou. Abo dei khe chung church rao no bung saikhouh lamo le kma hing sing khe, chung pho kthar ong ni nang nai. Gada le kthar se ne, keha pho ka ya khoma are hing ou. Keha pho ka ya khoma gada no se bung pho saikhouh la ou. Abo dei khe se chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo chung no saikhouh lamo pho, chung pho brouh kthar, Jisu Khristo no khathoimo ni se chung pho brouh kthar ong ha. Jisu Khristo chung no saikhouh lamo ni khe se chung pho brouh kthar ong ha. Are mi brouh kthar ongmo dei chini kthar ni tongmung akol wo chung pho tong ni nang ou. No chung sema, chung church, Jisu Khristo ni thui kthar bai khe ye chini pap tongmo no sukhlai ye kthar khe nai rao. Chung purthimbi tongnang ksa wo chini kthar ongmungma wo, kthar ni tongmung akol wo chung pho tong ni nang ou. Bo se nangthouhmo ma. Jisu Khristo samung nai mi sei, chung no kthar khe chung tongnai no panda wo. Mami sing khe gada no keha pho ka ya khoma no se bung bo saikhouh la ou. Are mi chung Bible pore pho chung mai ou ne. Ang kthar ongmo dei nrao pho kthar mang nai, are hing ye Kchusoyang Isor sa ou. Abo le chung bro mai sing khe, Dophaima Pitor bsung 3 ni tang 16, aro pore khe chung srai khe mai ou. Ang kthar ongmo dei nrao pho kthar mang nai, Kchusoyang Isor chung no thomo tong ou. Are mi ro purthimbi tongnang sa wo chung Jisu Khristo ni thui kthar bai khe kthar khe nai rao, chini tongmung akol wo chung kthar wo chung hing ni nang ou. Aro panda no chung uaingsouhma Bible pore khe chung gbangma mai ou, chung khathoinai rao no thepa ye samo, sulai ye samo ma. Kthar ni tongmung akol wo chung tongnai rao panda chung no gbangma thepa samo ma chung Bible pore khe chung mai ou. Chung mai ou, chung no le karanaima se hing ou. Mathai bsung 5 ni tang 14, tang 16 pore khe chung mai ou, chung le karanai rao se. Tongmung akol wo chung le kthar khe karamo chung le phnuh ni nang ou. Amang thohphi ya chung le som sei are ou. Mathai bsung 5 ni tang 13ma. Aro pore khe chung mai ou, chung le pahnai nang ou, som dei khe ye brouh chuhmo. Kthar ni akol wo chung le tong ni nang ou. Amang thohphi ya chung no sa ou, Isor ni kuarenouh sei are hing ou. Dophaima Korinth bsung 3ma ni tang 16 bai tang 17ma aro pore khe mai ou. Isor ni kuarenouh se, Phola Kthar ha tongmo kuarenouh se chung le. Are mi chini thangmul wo chung le kthar khe tong ni nang ou. Amang thohphi ya chung Bible pore khe mai ou, Khristo saomo satrai sei, are ou chung khathoinai rao le. Satrai se bahai mtom mai nai nang ou. Bahai mtom kho ye, plouh ri ye tongmai nai nang ou. Chung abo le boro mai sing khe, Dophaima Korinth bsung 2ma ni tang 15, aro pore khe chung mai ou. Khristo saomo satrai se, chung le bahai mtom ni nang ou. Khe mang thohphi ya chung pore khe mai ou, chung le lekha sei, are hing ou. Dophaima Korinth bsung 3ma ni tang 2ma, aro pore khe chung mai ou. Being bai khe pore ou chung no, chung le lekha se. Are mi chini tongmung akol chung le ham ni nang ou. Bodei khe chung no gbangma bai khe thephai ye chung no sa ou. Ama thoh phi ya chung le Isor ni bsa rao se. Ephesi bsong sungmo ni tahama aro pore khe chung mai ou. Chung le Kchusoyang Isor ni bsa sari yag so se. Yar mi se chini kthar ongmo ni akol wo chung le tong ni nang ou. Amang thoh phi ya Khristo ni bsaoh bukbom se chung le. Chung no thepha samo chung le Khristo bsaoh wo chung le bukbom se. Dophaima Korinth bsong sung chinima ni tang kholphehsni aro pore khe mai ou. Chung le Khristo bai khe bsaoh wo bukbom se. Thangha se chung le are. Khe mang thoh phi ya Khristo no kaingchum ong tong mi se are hing ou. Galati bsong sung thamma ni tang kholphehdo bai tang kholphehsni aro pore khe mai ou. Khristo no chung le kaing ye chum ye tong se. Aro panda no chung le kthar ni akol wo tong ni nang ou. Ama thoh phi ya chung Bible pore khe mai ou, brouh kta rao se chung le. Dophaima Korinth bsong sungbama ni tang chisni aro pore khe chung mai ou. Chung le brouh kta se. Khe mang thoh phi ya kchuha ni brouh se chung le. Philippi bsong sung thamma ni tang khol, chung le kchuha ni brouh se. Mo panda kchuha ni brouh mi, chung le brouh kthar rao se. Jisu Khristo ni thui kthar bai khe sukhlai ye kthar ongnai rao se, chung le kchuha ni brouh se, sorgo raijo ni brouh se, are hing se. Aro panda chung uaingsouhma le kma ro purthimbi tongnang ksa wo, chung le chini tongmung akol wo chung le kthar khe tong ni nang ou. Nai di ro chung uaingsouhma, chung se chini tongmung akol wo chung se kthar wo chung tong ya mi sing khe, chung le Jisu Khristo no brom spáinaiha se ong nai. Chung Bible pore khe chung mai ou. Nang ni tongmung akol hamyamo bai khe de, gboing jati rao bai khe Kchusoyang Isor mmung no saoh kate yag, are hing ou. Phai di abo kautang pore chung hlai gana. Roman bsong sungnima ni tang kholphehbroi. Bodei soimo tong ou, Isor ni mmung le nang ni tongmung wo se gboing jati rao bai kate yag ha. Aro pore khe chung srai khe mai ou. Isor ni mmung le nang ni tongmung akol wo se gboing jati rao bai khe kate yag ha. Isor ni mmung no se kate ou. Nang tongmung akol hamyamo dei se, nang kthar ni tongmung akol tong yamo dei se, Isor ni mmung no gboing jati rao bai khe tre tre khathoi rao bai khe saoh kate ou, are. Are mi chung uaingsouhma le kma. Tini Palm Sunday wo chung uaingsouhma le kma. Chung le kthar ong ni nang ou. Jisu Khristo gada no saikhouh lamo le, abo ni condition tong ou, bung saikhouh lamo ni bthaima tong ou. Keha pho ka ye khoma se. Are mi no chung uaingsouhma le kma sing khe, chung pho kthar ong ni nang ou. Chung se kthar ni akol wo tong ya mi sing khe, Jisu Khristo ni mmung hamya ong nai se. Christian mmung hamya ong nai se. Christian mmung hamya ongmo le Jisu Khristo mmung hamya ong se. Mami abo Christian ni thing yo abo Christ, Jisu Khristo mai sing ou. Are mi chung uaingsouhma kma. Chung khathoinai rao le chini kthar ni akol wo chung le tong ni nang ou. Kethamma le tma sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou ne, abo no kheng ye tuibi di, are hing ou. Abo gada no kheng ye tuibi di, are hing ou. Boro ang samchumo le tma sing khe, taisi yaphang ake phuh wo mungdali rinai ha sing khe, muima rao no mungdali rinai ha sing khe, bera de ong, tma tma de ong, kheng ye no tuibi yag ou, mungdali rinai panda wo, sacrifice khe nai panda wo. Are mi bo gada le chung khathoinai mthoh rao se, chung khathoinai rao se. Abo no kheng ye tuibi di, are hing ou. Tma ni bo panda wo hing sing khe, mungdali sacrifice khe nai panda wo. Tini ro ang samchumo le kma sing khe, chung purthimbi ni baoh panda wo chung thoi ni nang ou, mungdali ri ni nang ou, purthimbi baoh panda wo. Chung Jisu Khristo no khathoinai rao le, chung le abo gada se. Gada no pho kheng ye tuibi ou, Jisu Khristo bung sahka wo kanai panda wo kheng ye tuibi di. Ake phuh wo chung nai mi sing khe, mungdali ri na sing khe kheng ye no tuibi ou. Abo dei khe chung pho purthimbi ni baoh panda wo le chung pho thoi ni nang ou. Abo thoinai panda wo kheng ye tuibi ma chung ong ni nang ou. Purthimbi ni baoh panda wo. Mami sing khe chung Jisu Khristo no khathoi mi ni baoh panda wo, chung le Jisu Khristo ni baoh panda wo chung le thang ye tong ni nang ou. Purthimbi ni baoh panda le chung le thoi nai se. Purthimbi ni khatungmo, khabaimo, maimchimo, bakha nuhma, abo joto rao panda le chung le thoi nai se. Chung se purthimbi ni baoh panda thoi ya ong tong mi sing khe chung le Soitan ni brouh se. Yar mi chung uaingsouhma le kma, chung le purthimbi ni baoh panda thoi ni nang ou. Chini khatungmo khabaimo panda chung le thoi ni nang ou. Phai di Bible kautang keha pore chung le gana. Dophaima Johon bsung sungnima ni tang chanchi tang chisni. Purthimbi no ong pho, akhe purthimbi yo tongnaima manoi rao no ong pho ta khatung di. Je brouh purthimbi no khatungnai le abo Mpha no ham yagmo le bini thing yo kroi. Tma hing khe, purthimbi yo jesuh tongnaima bahaing ni khabaimo, mkoih ni khabaimo, akhe bakhan ong yag naima rao joto se abo Mpha ni ya, himba purthimbi ni sei. Akhe purthimbi bai abo ni khabai yag naima rao le pai ye se thanng nai, himba Isor ni kau dei tongnai rao le jonom wo tongnang nai. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Purthimbi ni joto suh khatungmo khabaimo ni knoih ye tongmo ni kautma no sa ou. Mkoih ni khabaimo, bahaing ni khabaimo, bakhan ong yag naima, bo joto le Kchusoyang Isor ni ya, are sa ou. Himba abo le purthimbi ni sei, abo le sbo no sa mi sing khe Soitan no sa mi se. Ma mi sing khe ro purthimbi yo se bagra ong ye tongnai. Purthimbi ni isor ong ye tongnai le Soitan se. Yar panda se chung uaingsouhma le kma bo mkoih ni khabaimo, bsaoh ni khabaimo khe bakhan ong yagma bo mungtham bai no bisi baoh brouh mnusu no sole ou. Bo mungtham bai khe se Soitan ni sleing khe ou. Yar mi no chung pore khe mai ha, abo joto khabaimo rao le srachouh ni sei, are sa ou. Srachouh ni sei, abo joto le pai se thanng nai, are ou. Kau pho kaugboino. Chung thoimo ni loge loge se bo chung purthimbi tongnang sa wo, chung purthimbi ni brouh ong ye, chini mkoih ni khabaimo, bakhan ong yagma, bsaoh ni khabaimo joto rao le pai ye no thanng ou, thoimo ni loge loge se pai ye thanng ou, are ou. Himba Kchusoyang Isor no mai ni se sorgo raija wo krung ou. Abo se jonom wo le tongnang nai, are ou. Yar mi chung uaingsouhma le kma phai di, chung le so ye tuibi nai rao se mungdali ri nai panda, chung purthimbi yo panda chung le thoi na, sacrifice khe na. Himba chung le purthimbi tongnang ksang wo Jisu Khristo ni ong ye se chung le thang ye tong na. Bo se nangthouhmo le. Paul no chung nai na ne, Sadhu Paul le, bung le srai khe sa ou. Ang le, ang thang tongmo le Khristo ni baoh panda wo se, are sa ou. Ang le Khristo ni baoh panda se thang ye tong ou, are sa ou. Thoi khe bo aini panda lap, are sa ou. Bung thang tongmo le Khristo ni baoh panda se thang tong ou. Khristo ni samung, bini chumari ongnai panda wo, Kchusoyang Isor ni chumari bai bini ha wanai panda wo se bung le thang ye tong ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Philippi bsung 1 ni tang 21, aro pore phano mai ou, Roman bsung 14 ni tang 8, aro pore phano chung mai ou. Bung le Khristo ni baoh panda se thang ye tong ou. Yar mi nung bai ang pho phai di, purthimbi ni jila khaoh bai chung thoi ye, purthimbi ni khatungmo khabaimo panda wo thoi ye, Jisu Khristo ni baoh panda wo chung pho thang ye tong na. Bo se nangthouhma chung siatma le. Bodei khe chung thang ye tong khe se ro chung uaingsouhma le, kebroima point no le Jisu nung no use khe nai. Chung bodei khe thang ye tong khe se, chini tongmung akol kthar khe ye, akhe Jisu Khristo ni khupor kaham no chung chini kangkhong wo bausa ye chung sakhouh ye, akhe mangthaoh ye purthimbi ni baoh panda chung thoi ye, Jisu Khristo ni baoh panda chung thang ye tong khe se, Jisu Khristo chung no use khe nai. Bung chung no la ye samung wo phrang nai, no chung uaingsouhma. Bodei khe Jisu Khristo chung no samung wo phrang khe chung kchu wo ka nai se. No chung uaingsouhma le. Abo gada no Jisu Khristo use khe ha sing khe, gada sahka wo ka ye bung Jerusalem wo bung thanng ha sing khe, tma ong abo gada no, poila le abo gada no snam ou ne. Jisu Khristo kanai ongmo panda wo bini sichu rao abo gada no snam ou. Akhe ri kthar rao phingsa ou. Jisu Khristo achouhnai panda wo. Khe mangthouh phi ya chung nuh ou ne Bible pore khe. Lama pho, joto suh abo gada hingnamo lama le ri rao hing ye ou, mphang blai rao hing ye ou, ha hing ye ma kai ya. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou. Phai di abo Bible kautang pore chung le gana. Mark bsung 11 ni tang 8. Arphuh brouh gbangma brao ni ri rao no lama hing ha, akhe tre baohha brouh rao khebu mphang bláinang deih rao no kheto mphang ni taingkhrai ye pring ha. Ro pore khe chung mai ou na. Ada khe ri rao hing ou, ada khe mphang deih rao taingkhrai ye abo lama wo hing ou, pring ou. Jate Jisu Khristo abo gada sahka wo ka ye laiphainai panda wo. Yar mi no chung uaingsouhma le kma, Jisu Khristo jokhon abo gada no use khe ha sing khe, abo gada pho no brom mai ha. Yar mi no chung uaingsouhma le kma, nung bai ang no Jisu Khristo use khe mi sing khe, brom chung mai nai se. Brom chung mai nai se. Ro ha wo pho chung brom mai nai, akhe mangthouhphi ya. Sorgo raijo pho chung no brom ri nai se. Kchusoyang Isor chung no khakchang sing tong brom nang reward ri nai se. Kchusoyang Isor ni thing yo chung khakchang sing maimar chini thing tong ou. Are mi kehama wo chung salai ha, phai di. Jisu Khristo samung nang yag mi sei. Chung khathoinai mthoh rao no, chung church no Jisu Khristo samung nang yag ou. Tma mi sing khe, chini kangkhong wo bausa ye khupor kaham no baihkhouh ye chung sa nai se. Are panda se Chubagra chung no samung nang yag ou. Akhe knoima le chung salai ha nai a. Abo gada ni condition tong ou, bo no saikhouh lamo ni bthaima tong ou. Abo le mai sing khe, keha pho ka ye khoma. Are mi chung no pho Soitan use khe khoma, chung pho kthar ong ni nang ou. Jisu Khristo no khathoimo dei chung kthar ongmo dei, chini abo kthar ni tongmung akol no purthimbi tongnang ksa wo chung pho tong ni nang ou. Khe mangthouhphi ya abo gada no khing ye tuibi ou, sacrifice khe naima ni bthaima ro chung uaingsouh ye chung salai mai ou. Chung pho purthimbi no panda thoi ni nang ou. Sacrifice khe ni nang ou. Purthimbi ni khatungmo khabaimo panda chung thoi nai. Akhe chung Jisu Khristo ni panda wo thang ye tongma chung nang ou. Are khe se Jisu Khristo chung no use khe nai. Jisu Khristo no use khe phuh le chung brom mai nai se, chumari chung pho mai nai se, bo no chung uaingsouhma. Tini Palm Sunday ni message le phai di, chung Jisu Khristo chung no samung nang ye reing ye tong ou, bo no chung uaingsouhma. Ami khakchang ha, tini kautma chasuh rang khe ham nai, tini chung salaimo, gothemo bai chámo ni yo chung no mchimai nai bai khe samo phramai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ong thou. Khakchang ha.